Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Tikulandireni lero pa 7 August 2024 pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu, ndipo pa tsiku limeneli mawu amene akutitsogolera akuchokera m'buku la Yeremiya. Yeremiya mutu wa 31, kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Asakina Yusufu kuchokera ku Dwangwa Outstation, St Barnabas Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Komanso akuchokera mu uthenga wa Mateyu mutu 15, kuyambira ndime ya 21 mpaka na 28. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni mwa nthawi zonse lelonso tikhalire limodzi ndi kusinkhasinkha limodzi mawuwa. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya. Chauta akunena kuti, pa nthawi imeneyo ndidzakhala Mulungu wa mabanja onse a Israeli, ndipo iwo adzakhala anthu anga. Mawu a Chauta ndi awa: Anthu amene adapulumuka ku nkhondo ndidawakomera mtima m'chipululu. Pamene Aisraeli ankafuna kupumula, ine ndidawaonekera ndili chakutali. Inu Aisraeli, ndakukondani kwambiri ndi chikondi chopanda malire. Ndakhala okhulupirika kwa inu mpaka tsopano. Ndidzakusamaliraninso inu anthu a ku Israeli. Motero mudzapezanso bwino. Mudzakondwanso poyimba ting'oma tolira, ndipo mudzapita nawo limodzi anthu ovina mwachimwemwe. Mudzalimanso minda ya mphesa pa mapiri a Samariya. Alimi adzabzala mphesa ndipo adzadya zipatso zake. Lidzafika tsiku pamene alonda a pa mapiri a Efereimu adzafuwula kuti, Tiyeni tipite ku Ziyoni kwa Chauta, Mulungu wathu. Chauta akuti, Imbani mokweza ndi mosangalala chifukwa cha Yakobo. Fuwulani chifukwa cha mtundu wopambana mitundu yonse. Lalikani, tamandani ndi kulengeza kuti, Chauta wapulumutsa anthu ake, wasunga otsala a Israeli. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adachoka kumeneko napita ku madera a ku Tiro ndi Sidoni. Mayi wina wa Chikanani wa ku madera amenewo adadza kwa Yesu, adafuwula kuti, Mundichitire chifundo ine Ambuye, mwana wa Davide. Mwana wanga wamkazi ngogwidwa koopsa ndi mzimu woipa. Koma Yesu sadamuyankhe mawu ndi amodzi omwe. Ophunzira ake adadza nampempha kuti, Muuzeni azipita. Onani, akubwera natisokosera. Yesu adati, Inetu Mulungu adandituma kwa amene ali ngati nkhosa zotayika pa mtundu wa Israeli. Mayi uja adadzamugwadira nati, Ambuye, ndithu thandizeni. Yesu adamuwuza kuti, Sibwino kutenga chakudya cha ana nkuponyera agalu. Mayiyo adati, Zoonadi Ambuye, koma suja ngakhale agalu omwe amadyako nyenyeswa zimene zimagwa pansi kuchokera pa tebulo la mbuye awo. Apo Yesu adati, Inu mayi, chikhulupiriro chanu nchachikulu. Zichitikedi zimene mukufuna. Pompo mwana wake wamkazi uja adachira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pali nyimbo imene ife tonse timayimba nthawi ndi nthawi ya Katolika ya chifundo cha Mulungu. Chifundo cha Mulungu chilibe malire, malire, malire. Chifundo cha Mulungu chilibe malire. Nyimbo imeneyi ilumikizananso bwino kwambiri ndi mawu athu oyamba amene achokera m'buku la Yeremiya. M'buku la Yeremiya muja, Ambuye Mulungu akuyankhula momveka bwino lomwe, ndipo akunena kuti, Mawu a Chauta ndi awa: anthu amene adapulumuka ku nkhondo ndidawakomera mtima m'chipululu. Pamene Aisraele ankafuna kupumula, ine ndidawaonekera ndili chakutali. Inu Aisraele, ndakukondani kwambiri ndi chikondi chopanda malire. Ndakhala wokhulupirika kwa inu mpaka tsopano. Ndidzakusamaliraninso inu anthu a ku Israeli, motero mudzapita nawo limodzi anthu ovina mwachimwemwe. Mawu amenewa akundisangalatsa kwambiri zedi. Ndimafuna koyamba tonsefe titadziyang'ana moyo wathu ndi zipululu zimene zili mwa ife. Zipululu tizitenge kuti ndi nyengo zovuta, zowawitsa zimene anthu tikuyendamo. Ungathe kukhala matenda, umphawi, ulova, kusowa ntchito, angakhale mbiri zoyipa zimene ena atipekera kapena atiyankhulira. Ndipo angakhalanso mwina chiopsezo chimene ena akutipatsa mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ingathe kukhala kusakhazikika kwa moyo wathu wa pabanja, chisokonezo chimene tili nacho. We are not very sure, and m'bale wathu kapena wokondedwa wathu sitimukhulupirira. Ndi chipululu chimene ife tikuyendamo mmoyo wathu. Ndiye Ambuye Mulungu tsopano akubwera mu chipululu chimene chija, kaya ndi maliro angonangona, kaya mizimu yoyipa imene kutisautsa. Ambuye Mulungu akubwera tsopano mu chipululu chimene chija ndakutitsimikizira za chikondi chake, ndipo akunenetsa bwino lomwe, ndidakukondani kwambiri ndipo ndidzakusamaliraninso inu nonse Aisraeli, inu nonse ake a Mulungu. Awatu ndi mawu a mtengo wapatali, chitsimikizo chimene Ambuye Mulungu akupereka kwa tonsefe. Sakuyang'ana zakulephera kwa ife, uchimo wa ife pamaso pa iye. Kwa iye chimene akufuna ndi kupereka chisamaliro kwa tonsefe, ndi kutithandizira tonsefe, pakuti iye mwini adatikonda ndipo amatikonda nthawi zonse. Sali ngati ena amene nthawi zonse timachulukitsa ndi kutsogoza kulephera kwa anthu ena, amene timakondwera ndi kutchukitsa mavuto a anthu ena. Ambuye Mulungu sachita nawo zimenezo ayi, sadzachitanso zimenezo ayi. Kamba kachikondi chimene adatipatsa ali nacho pa ife, ali okonzeka kutilandira, kutisamalira. Ndekamba kachimene chija sikutinso tikhalenso pano otayirira mmoyo wathu, pakuti Ambuye Mulungu amatikonda. Ndiye basi inongokhala basi otayirira apo atapita kutatani zitati a chimene atipempha Ambuye Mulungu tsopano ndikukhulupirika pamaso pake. Tibwerera kwa Ambuye Mulungu ndi kuyenda muchiyero, ndipo mu nthawi zonse Ambuye Mulungu adzatisamalira. Kwa wina aliyense mwa ife amene adzimva onena kuti moyo wake suli bwino, kapena ndiwe wochimwitsitsa ukudzimva choncho, bwerera kwa Ambuye Mulungu, akutitsimikizira chisamaliro chake. Ndipo kwa ena tonse amene tikudutsa mu nyengo zowawitsa mmoyo uno, amene tili m'mavuto osiyanasiyana mmoyo uno, akubweranso, tibwerenso kwa Ambuye Mulungu, akutitsimikiziranso Ambuye Mulungu, bwerani kwa ine ndemwe ndidzakusamalirani, pakuti ndimakukondani. Chimene Ambuye Mulungu akutitsimikizira ndi kutipatsa kwambiri. Mpake pena mwacha amatha kumala, kodi ndi chani chimene chingatilekanitse ndi Ambuye Mulungu? Palibe. Ndiye kaya ndi matendawo, kaya ndi mbiri zoyipazo, kaya zotiganizira, katidachita, katidatani, koma Ambuye Mulungu muzonsezo akubwerabe. Bwera mwana wanga, ndidzakusamalira ndipo ndidzakuthandiza. Tiphunzire ndi kudzichepetsa pakutenga chipululu chathu ndi kumpatsa Ambuye Mulungu, atilandire, atithandize, atipumuze. Mavuto ndi amenewo, inde, part and parcel of our life, koma tisangodzinyamula mwatokha, no. Tiye tsopano timpatse Ambuye Mulungu atithandize. Mpake ndimafuna kuti mwauze aneba mwakhala nawo pamenepo kuti monga akuchitira mzimayi wachikanani uja muthenga, inunso takuwani kwa Ambuye Mulungu. Ndipo akubwera azimayi achikanani uja nafuula mwamphamvu, Yesu mwana wa Davide, mundichitire chifundo. Ife tonse amene pena sitidachite bwino mmoyo wathu, let this be our prayer today: mundichitire chifundo. Ndikuvomereza Ambuye Mulungu, sindidachite bwino pena, sindidayankhule bwino pena, makhalidwe anga, mayendedwe anga sadakhala bwino okomerani pamaso panu. Ambuye Mulungu, mundichitire chifundo. Ndipo mzimayiyu akundikhudza mtima kwambiri zedi, ndi pemphero la mphamvu mmoyo wathu. Ambuye Mulungu, mundichitire chifundo. Taonani zimene zikutichitikira mmoyo wathu, taonani zimene tikumana nazo mmoyo wathu, taonani matenda, miliri mmoyo wathu. Nkutheka pena sidayende bwino, nkutheka pena sizili bwino, sidachite bwino maso panu. Ambuye Mulungu, mundichitire chifundo. Pamene tikupemphera pemphero limeneli, nkutheka kuti tilandire zimene ife tikufuna potengera malingaliro, maganizidwe athu, zidzatenga nthawi. Ndiye ena tsopano amabwera namatisokoneza, mungotatu nthawi, akuchitira ophunzira aja, tamubwezenu, yakutisokosera. Adzabweranso ena, mutaya nthawi kupita kuwapemphera ndi ansembewa, mukutaya nthawi kukapita kusembera misa, mukutaya nthawi kutumikira Ambuye Mulungu, mukutaya nthawi kukhulupirira Mulungu. Tapangani njira izi, tachitani izi, tachitani izi. Ambuye Mulungu sikuti nthawi yonse, kapena sikutinso ilipo nthawi imene adzatiyiwale mmoyo wathu, mmavuto athu momwemo, muchimo athu momwemo. Ngati ndifuula kwa Ambuye Mulungu kumpempha mwachikhulupiriro, ndichitireni chifundo, surely ayenera kutithandiza. Tikhalenso okonzeka even kuwapemphera anthu, kuwapempherera anthu ena. Mzimayi achikananiyo sadzipempherera iye, akupemphera mwana wake. Muli nawo to abale ndi abwenzi amene mukuchita kudziwa kuti apa sizili bwino, moyo wawo wasokonekera, sizikuyenda, akudutsa muzowawo. Ena mwina adakuwuzani, koma penanso pena mumatha kuona nokha kuti mzangayo apa sizili bwino. Musamanyadira kuti nzanuja zikumuvuta zinthu kapena sizikuyenda. Please, musamaombere m'manja pa zinthu zimene zija. Mawatu ndiwe ukamafunira anthu ena zoyipa, zimakutsatira iwe mwini. Ndi Ambuye Mulungu akutipempha, tamapemphereraninso anthu amene aja, ivo tasakudziwanso, tangoapemphererani. Mpingo nthawi zonse umakhala mapemphero ake wopemphera wina aliyense. Ndi chitsanzo chabwino kwa basi kwa ife tonse. Muzikhala okonza kuwapempherera ena aliwonse amene mukudziwa kuti pena pake zinthu sizili bwino. Pakuwapemphera amene aja, mukudziyeretsanso inu nomwe. So chinthu chabwino chimene chadziko chimene mungachite nkuwapempherera anthu ena, kuwathandiza anthu ena. Ambuye Mulungu akutiuza chinthu chimenecho basi. Ndi awuzeni aneba mwakhala nawo pamenepo, anzanu amene muli nawo, kunena kuti tafuulani kwa Ambuye Mulungu, tamuyitanani Ambuye Mulungu, ndipo inu mwini mudzivomereze, mupemphe chifundo cha Ambuye Mulungu. Ndine ochimwa, ndine olephera, sindidachite bwino, Ambuye Mulungu mundichitire chifundo.